great idea. I did. Oh, monyongnya di tweet. Oh, halo, Salah. Oh. Salah. Lah, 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 eh, kalau kok bawel begini? Eh, kok bunyi gini? Kok bunyi gini sih? Eh, halo, halo. Lah, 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 lah. Eh, kok masih bunyi aja? Ah, sekarang gini aja. Ah, copotin. Ah, nah, gini aja, nggak usah bingung-bingung. Masih bunyi aja. Ah. Nah, beres kan? Ah, eh, ih, kok masih bunyi? Eh, kok masih bunyi? Udah gepeng aja masih bunyi terus. Bawel. Coba. Dispensasi mulu RT. Yes. So, Pak RT itu tidak ada wewenang untuk memecat Hansip. Betul. Ya, tapi kan Pak RT yang menyuruh saya jadi hansip, Non. Pak Haji. Aduh, ampun itu kan saya bandel amat. Yuka diangkat jadi hansip bukan buat Pak RT, tapi buat warga Gang Buntu. Iya, bener kok. Tapi gimana? Udah nggak usah bingung, nggak usah garuk-garuk, banyak ketombe tuh lambut. Ah, tau nggak? Pokoknya serahin ini aja. Ini buat siapa nih, kok? Ini amplop buat Pak RT. Buat Pak RT? Iya, buat Pak RT. Iya dah, nanti saya sampein. Sampein, jangan apa enggak. Ah, iya. Ampun, amplop. Iya, Bu Haji. TV-nya Nasi rusak. Masa yang muncul telenovela melulu? Bisa kacau kalau begitu. Oh iya, udah dapat kabar belum dari Pak Hansip? Belum. Ah. Kenapa, Bu Haji? Astagfirullahaladzim. Walung. Walung. Walung, we. Walung. Kemarin malam isi walung digasak sama tuh maling. Eh, ini pulang dari pasar. Estalase oe dicolong. Aduh, Iya, kebangetan dah tuh maling. Kacau. Eh, waalaikumsalam warahmatullahi Eh, Pak wabarakatuh. Haji. Eh. Profesor. Aduh, Kenapa Pak Hansip. Greget oe ngedengernya. Tolong oe lah. Tolong sampein sama warga umumin bahwa Ko Haji ngadain sayembara. Sayembara? Ya, sayembara. Oe udah gemes sama tuh maling mau. Udah nggak tahan lah, oe. Apa hubungannya dengan sayembara? Begini, siapa yang bisa menangkap itu maling, ha, oe kasih uang atau cien 10.000 rupiah alias ceban. Siapa? Ayo. Oh, kalau begitu sih mesti pakai izin. Seenaknya. Bikin kuis saja mesti pakai izin. Ya kan, Pak Hansip? Saya nggak mau ikut campur. Soalnya saya kan sudah dialih tugaskan. Iya, tapi kan you udah diangkat lagi jadi Hansip oleh warga sini. Apaan ah? Ini apa dipulangin? Pak RT bilang memang Hansip itu kerja buat warga kok. Nah, benar kan Iya, buat warga? Apalagi sih Pak RT tuh? Ya tapi yang berhak mengalih tugaskan Hansip itu hanya Pak RT kok. Profesor, masa nggak tahu Enak juga. bener. Ya memang aturannya begitu, mau gimana lagi? Ya udah, ubah lah. Woya. Aduh. Kok ngapain bengong aja? Kayak sapi bisulan. Udah pulang. Kutu. Bawa lagi ke sini. TV hilang. Hah? TV hilang. TV. Hah? TV. TV. Hah? TV orang lagi. Oh ya ada itu. Oh ya ada itu. Pak RT pecat Hansip karena apa? Mengganggu ketentraman warga? Menurut Pak RT. Menurut Pak RT, warga terganggu karena Hansip kebanyakan nyemprit. Kata Hansip, apa gunanya jadi Hansip kalau tidak nyemprit? Yes, ya di situ masalahnya. Lalu? Ya, kita bikinkan saja sempritan khusus yang kalau disempritkan tidak mengeluarkan bunyi. Ah, gimana? Great idea. Apa itu? Oh, monyongnya di tweet. Oh, halo, Salah. oh. Salah. Lah, eh, kok bawel begini? Eh, kok bunyi gini? Kok bunyi gini sih? Eh, halo. Lah, eh, kok masih bunyi aja? Ah, sekarang gini aja. Ah, copotin. Ah, nah, gini aja, nggak usah bingung-bingung. Masih bunyi aja. Ah. Beres kan? Nah. Ih, kok masih bunyi? Kok masih bunyi? Udah gepeng aja masih bunyi terus. Bawel. Coba-coba lebih dibuat yang gepeng lagi. Coba sini. Nggak mau diam nih. Udah lah, ulusin. Iya, aja, ampun. Ah, aja lah. Iya, oh iya. Iya. Udah gepeng kan? Oh, udah. Udah bagus. Ini seperti apa ini? Ya seperti gepeng. Mau gimana lagi? Oh. Oh, udah bagus ini. Dijajal ya. Wah, udah gepeng udah nggak bunyi kali. Kok bunyi lagi? Kok bunyi lagi, Pak Prop? Kok udah gepeng masih aja bunyi? Bunyi nggak mau diam. Ah. Gagal. Nah, aku punya ide. Apaan itu? Botol minyak angin. Udah tahu, tapi buat apa? Daripada susah-susah bikin sempritan diam, bagaimana kalau kita anggap saja botol minyak angin ini sebagai sempritan khusus? Kita bilang sama Pak RT dan Hansip bahwa botol angin itu sempritan. Yes. Iya. Bentuknya kan agak mirip. Ah, iya. Pak. Oh iya cakep. Tapi bunyinya tuh, oh, lo bisa sama nggak? Ah, mirip. Kok belum bunyi lagi? Ada apa sih? Ada apa? Ada apa sih? Saudara-saudara, hari ini saya sebagai Hansip yang sudah dialih tugaskan menyatakan bahwa Gang Buntu dalam keadaan gawat darurat, saudara-saudara, ibu-ibu. Gawat darurat? Iya. Memangnya kenapa? Setelah banyak warga yang kehilangan barang-barangnya, tadi malam Pak RT hilang. Hilang? Pak RT hilang? Iya, hilang. Untuk itu saya minta saudara-saudara waspada. Ya, saya akan menemukan Pak RT. Ya. Walaupun saya ini bukan nasib lagi, ya, tetapi saya sebagai warga ini tanggung jawab saya. Ya. Saya ikut. Kita semua ikut. Nggak usah. Saudara-saudara nggak usah ikut. Nggak usah ya. Sekarang begini aja. Saudara-saudara jaga gang ini saja. Oh. Ya. Ya. Kalau Pak RT saja sudah bisa hilang, Ya. nggak mustahil. Gang Buntu ini juga nanti bisa hilang. Oh. Mengerti? Nah, Gawat. Sekarang saya pergi dulu. Ya, Pak. Ya. Hati-hati, Pak. Permisi, Nah. Kan? Nah, apa Oe bilang? Apa Oe bilang? Tuh maling benar-benar keterlaluan. Wah, tapi ngapain sampai maling Pak RT segala? Iya. Iya, benar. Aneh. Ya itu, karena itu Oe nggak habis pikir. Kan biasanya yang maling itu ya anak olok, anak kecil. Kok ini yang dimaling Pak RT yang udah tua bangka? Iya. Sekali ya. Bisa saja karena jabatan. Karena jabatan gimana? Iya, kalau Pak RT hilang, otomatis jabatan Pak RT kan kosong. Itu yang dia incar. Maksudnya si maling itu menjadi ketua RT. Apalagi kalau bukan itu. Masa Pak RT dimaling pengen jadi hansip? Kan nggak mungkin. Logis juga. Hansip. Jadi hansip lagi dia. Iya, periwitannya udah kenceng lagi soalnya. Saudara-saudara, Ah. situasi sudah aman kembali. Asik. Aman. Bagus, Pak Hansip. Pak RT sudah diketemukan. Asik. Syukur. Ternyata oknum yang keladi kekisruhan ini telah ditangkap. Asik. Siapa? Siapa? Ternyata hansip kita yang baru. Oh. Kalau hansipnya saja sudah jadi maling, gimana kampung kita mau aman? Benar. Iya. Tapi saudara-saudara tidak perlu khawatir. Karena Pak RT mengangkat kembali saya sebagai Hansip Gang Buntu. Oh, Hebat ya. Ada apa kok? Gimana saya punya sayembara? Nggak bisa. Semua sayembara harus seizin Pak RT. Oh.